bulunmadığı kişisel davalarda tanıklık yapabiliyorlar. Çoğu zaman tecavüz olaylarında bile kadınların tanıklığı geçerli olmuyor. Çatıyı tamir ettin mi? Evet. Ha, 16. tamam oraya Bir dolu polisin kırıldı korkusunda gibi. kendi mahallelerinde bile Ya tek başlarına şurası dolaşamayan da kadınların sürekli Suudi Arabistan sınırları kırılıyor. dışına çıkmak için Ha, kocalarından bacağını ya mı da yapıyor? babalarından izin almaları gerekiyor. 17. Riyad, bir kadının toplu ulaşım araçlarına binebildiği tek yer. Burada da araçlarda kadın ve erkeklerin bölümleri ayrı. Kadınlar otobüse ayrı bir kapıdan binip arkada kendilerine ayrılan yerde seyahat ediyor. Ben niye beni... 18. Beni niye Yasak olan çekmiyorsun? sinema Bak, Riyad'a geldi ancak ben de erkeklerin evin çatısını ve 10 yaş kendim. altındaki kız çocuklarının izleyebildiği filmi kadınların görmesine izin verilmiyor. Yine çekiç. He buradaymış burada. Baba az beni de çekiyor. 19. Ülkenin önde gelen Baba, ağızlarını da liderlerinden çek. Mekba'da iki gözün tahrik edici olduğunu öne sürerek tek gözünü açıkta bırakan özel peçeler giyilmesini Ne istemiş. ya? Anne şurayı. Makyaj yapmamalarını da söylemiş. 20. Kadınlar üniversiteye gidebiliyor. Ancak erkeklerden ayrı eğitim almaları şart. Eğitmen erkek dersini ise ancak YouTube sistemi aracılığıyla izleyebiliyorlar. 21. Boşanma ya da dul kalma durumunda bir kadın erkek çocuğunun velayetini en fazla 20